Skulle vara samma. Och här är på tråk. Och harmonin. Mina gärna spanak. Och pedare sitt tema knappen. Kenton no ainus pedare. Ma filmin. Och pedare sitt tema knappen siitä ei peale. Come on, de nalja. Sinu jaoks on nali, oli seal, kus viite rusikas oli. Vaata, siider kukkus ümber. Oh, siider. Oh, Ardi, ära kõniita, üles. Kõniita, türa, teen. Ma tegin, sa juba tähendasid mulle. Kas siitamine? Kõniitamine. Sõbel läks appi veel, türa rott. Türa, ma läks niimoodi ära lõhkuda. Mina räägin.